Kumablao kami iti maysa nga naragsak nga nagasat ngal daw tayo nga awan iti labas na. Babaen iti nagan ni Apo tayo nga Jesucristo. Ket nagasat tayo ang maminsan pay nga datayo ket agkakadua ket agmaymaysa nga mangipakaammo dagiti kiddaw ken dawat tayo kenkuana. Ket mamati tayo nga iti Dios nga asikan tayo ket Dios nga nasayaat manakabalin ket addaan iti panakabalin na nga anyaman iti iasideg tayo kenkuana ket addaan iti parabor ngayon sagana na titunggal maysa. Madaydayaw ti Apo Dios ket sakbay ngayon tayo idaton wenno ipakaammo dagiti kiddaw ken dawat tayo intayo nga muna nga denggen iti sarita ni Apo dagiti sao ni Apo ket biag ken lawag. Madaydayaw ti Apo Dios italet tayo daytoy nga programa babaen iti panagkararag. Apo Dios nga manakabalin iti amin nagyaman kami iti gundaway nganteg mo kada kami ngayon kami Apo idaton kinka dagiti panagdayaw ken panagrukbab mi kastamet Apo Dios kadagiti kiddaw ken dawat mi sika kuma Apo iti mangsungbat kada kami mamati kami kadagiti ti sao kada kami nga umawag kami sika ket sumungbat kada kami umasideg kami ket sika umasideg kada kami agyaman kami launay bendisyonam titunggal maysa kada kami tinaga ni Kristo nga Apo mi. Amen. Madaydayaw ti Apo Dios. Intay basahan iti teksto tayo iti libro ti Santiago iti kapitulo 5 ti bersikulo 7 hanggang ti 8. Aganos kay ko mga rod kakabsat nga agingga iti iayay ti Apo adtoy ti agtaltalon orayen na tinapateg a bunga ti daga idinto nga orayen na asi aanos agingga iti panangawat na iti tudo ang nasapa ken iti naladaw. Aganos kay met kuma patibkirin nyo dagiti puspuso yo tati iyay ti Apo asidigen. Madaydayaw iti Apo Dios. Daytoy ti sarita ni Apo kagayem ken kakabsat nga iti kudanat toy nga agad anos kay kumangarod. Iti intew amwen apay nga kasapulan iti panaganos uno anos iti kunanat ti Hebreo iti kapitulo 10 iti bersikulo 36. Masapul nga agiptor kayo tapno maaramid yo iti pagayatan ti Dios ket awaten nyo iti ingkarina. Daytoy gayam no apay nga kasapulan tayo iti makungkuna nga panaganos wenno anos. Tati kunanat toy tapno maaramidan tayo iti pagayatan na ket awaten tayo iti karina. Madaydayaw ti Apo Dios. Ken kastamet imbaga iti sarita ni Apo wenno nay surat iti libro iti umuna nga Pedro kapitulo 5 ti bersikulo 9. Isus sarangin nyo nga rod babaen it ni nabilig apamati yan tangay amuyo adagiti kastoy asagsagabaen madama ang mapasamak kadagiti kakabsat yo nga adda ditoy lubong dagiti gayang panagsagaba dagiti panaganos sa alaan kadadayo ngagsirsirbi no dikit di iti kunanat ti kakabsat dayti ket mapagpadasan met dagiti kakabsat tayo nga adda ditoy lubong. Madaydayaw ti Apo Dios. Isu nga daytoy ti rason no apay nga kasapulan iti makungkuna nga anos. Ken kuna ti sarita ni Apo na surat iti Apokalipsis kapitulo 14 bersikulo 12. Daytoy ti kinaanos dagiti sa santo nga salametmetan da dagiti bilbilin ti Dios ken ti pamati ken Jesus. Daytoy iti sarita ni Apo nga mangipakita wenno mangipakaammo no anya dagiti pagananusan dagiti sa santo iti kunanat toy aganos da ken salimutmutan na dagiti bilbilin ti Dios ken pamati ken ni Jesus.
Madaydayaw ti Apo. Amun tayo, anya ti pagayatan ni Apo. Iti kunan nato Santiago, Kapitulo 5, ti versikulo 7, aganos kay kumangarot kakabsat, nga agingga ti ayay ti Apo, at ti agtaltalon, orayan na, iti napatag abunga iti daga, idinto ang agururay asi anos. Pagayatan gayam ni Apo tayo, nga datayo kat agbunga. At daan iti maysa nga pangaring, nga ni Apo tayo, sinarita na iti libro iti Lucas Kapitulo 13 ti versikulo 6 inggan ti 9. Ket kinunana ada iti nga pangarig iti maysa a tao at daan sa nga puon nga higos anay mula iti minuyangan na ket imay agsapol ti bunga na ket saan a nakasara. Ket kinunana iti agaywan iti minuyungan adtoy tallo at tawenan nga umayak ang sapol ti bunga daytoy akayo nga higos ket diak nakasara. Pukanam apay-apay makasalin paylaan iti daga. Ket iso simbungbat ket kinuna naking kuana Apo bayam paylaan iti daytoy atawan agingga iti kalyak iti arubayan na ket gabura ti pataba. Ket no agbungan to iti masangwanan na imbag ket no saan pukanem to. Pagayatan ni Apo nga agbunga tayo. Tadaytoy kakabsat iti pagayatan ni Apo kada tayo. Madaydayaw iti Apo Dios. Ket anya iti bunga nga pagayatan ni Apo tayo. Iti kunanat to'y sarita ni Apo tayo. Iti Apokalipsis Kapitulo 3 versikulo 2 ingana 3. Agsalukag kayo ket pasingkadam dagiti banag anat dapay isuda ang gani anatay tadagiti aramid yu awan iti nasaraka anasaya at unay iti sangwanan ti Diyos ko. Lagipem nga ron no kasano iti panangawat ken panagdengeg mo ket aywanam ket agbabawi ka no saan kanto nga ron nga agsalukag umayak to akasla mananakaw ket di kanto ammo no anya nga oras iyay kuking ka. Diti iti pagayatan ni Apo tayo, iti kunanat to'y kakabsat, iti panagbabawi tayo. Nga mabaling, nga dagiti na duma-duma nga kasapsapulan tayo, dagiti parikot, wano panagsagaba tayo, diti ket bunga, iti panagkurang tayo, iti panagsurot, iti pagayatan ni Apo tayo. Isu nga sakbay, nga dapay iti gundaway tayo. Iti ko na ni Apo tayo, ket makita tayo, nga dagiti kinasayaat ni Apo kanya tayo, mangiturong kuma, iti makungkuna nga panagbabawi. Anya ti kunanat to'y libro, iti Roma, Kapitulo 2, iti versikulo 4, wenno laisem aya, iti kinabaknang iti imbag na, ti anos na, kin nabayag a panangiturod na, adi ka ammo aya, at ti kinaimbag ti Diyos, iturong na ka, iti panagbabawi. Mabalin no maminsan iti surutan tayo, dayjay pagayatan tayo. Saan nga iti pagayatan ni Apo tayo? Isu nga bigbigan tayo, kakabsat, ket sapay na kuma, nga iti maaramid tayo, ket dayjay pagayatan ni Apo tayo. Ken kastamat, pagayatan ni Apo, nga makita kada tayo, iti kunanat ti libro iti 1, Kapitulo 15, ti versikulo 16, na kayo dinak pinili, ngam siya pinili kayo, ket ingkabil kayo tapno, in kayo, ket agbunga kayo kuma, ket ti bunga yo manayon kuma, tapno ti amin adawaten yun to, ken ama itinagan ko, ited nanto kumakada kayo. Madaydayaw ti Apo Dios, dayti ti bunga, nga ti kuna ni Apo tayo, agbunga kayo, ket ti bunga yo manayon kuma, kadagiti bunga, may panggap kadagiti kararwa. Iti kunana ni Apo tayo, ti sarita na ti 1 Kapitulo 10 versikulo 16, at damat sabsabali a karnero asaanda anay tipo nito'y apagtaraknan. Dagijay masapul nga iyig ko, ken denggendan to titimag ko, ket addan to may maysa nga arban, ken may maysa a pastor. Ni Apo tayo kakabsat saan laeng nga mangipatpatag dagiti
na duma-duma nga kasapsapulan nga may paay iti bagi tayo. No dikit di pagayatan ni Apo nga iti punan at to'y sarita na nga dagiti karnero na ket rumbeng nga matipon ken masapol nga iyegnan to iti pagtaraknan na tani Apo tayo kakabsat managayak iti tunggal may sa kadatayo. Saan na pagayatan nga ti siya sino man ket mapasamak no dikit di pagayatan ni Apo nga amin ko pa nga tattao ket may salakan taday iti pagayatan ni Apo tayo. Manaydayaw iti Apo Dios. Isuman iti addaan iti puso iti Dios. Ni Apo tayo. Iti kunanat ti Mateo kapitulo 9 ti bersikulo 37 hanggang 38. Idin kunana kadagiti adalan na pudno at ti aniyan ado. Ngem basit da dagiti agani. Dawatin yung tungarod iti Apo ti aniyan. Tapno mangibaon kuma kadagiti agani ti paganyan na. Madaydayaw iti Apo Dios. Isumaday ito'y kakabsat. Iti kuna ti sarita ni Apo tayo. No addaan iti puso. Unuan niya iti adda ti puso iti Dios. Iti kuna na pudno at ti anyan adongem basit da dagiti agani. Dawatin yung tungarod iti Apo ti anyan. Tapno mangibaon kuma kadagiti agani ti paganyan na. Madaydayaw iti Apo Dios. Isungakunan at ito'y kakabsat no agbunga tayo. Ken iti bunga tayo ket mataginayon. Anyaman iti dawaten tayo, iti nagan ni Apo tayo, may paay to iti Dios kada tayo. Madaydayaw iti Apo Dios. Isungay tatta kakabsat. Ken gagayam, anya iti kuna ni Apo tayo. Tati panaganos kuna nati ket kasapulan nyo, tapno maaramidan nyo ti pagayatan ni Apo. Ket no maaramidan tayo ti pagayatan na, awaten tayo iti kari. Madaydayaw iti Apo Dios. Anya iti pagayatan ni Apo tayo. Iti kunan at pikakabsat. Agan anus tayo nga tungpalen sa limet-met ang dagiti bilbilin na. Pagayatan ni Apo nga agbunga tayo. Agbunga iti panagbabawi. Ken kastamot agbunga tayo kadagiti kararuwa. Iti paganyan ni Apo tayo. Madaydayaw iti Apo Dios. Agkararag tayo. Apo Dios nga manangaasi ken manakabalin iti amin. Lagi pon kuma dagiti gagayem ken kakabsat mi. Kadagiti kiddaw ken kasapsapulan da. Mamati kami nga sikati Dios nga naparabor ken mangbendisyon kada kami. Madaydayaw ka Apo agyaman kami launay. Taadaan iti Dios nga mangipatpateg kada kami. Awan iti palimed nga saan mo nga mo. Anyaman Apo ti kalikaguman dagiti gagayem mi. Ipaay mo kuma babaen iti pamati daking ka. Agyaman kami launay dahil iti kararag mi tinaga ni Kristo nga Apo mi. Amen.